allí, en las duchas. Buah, ni de coña. Habría que ir un grupo por debajo. No, por aquí estoy yo girando. Estoy por aquí. Sí, pues teníamos que recibir esa cobertura, ¿Se lo decimos o qué? ¿Vamos para la Rambla? Ráfaga si se puede, ¿no, árbitro? Fuera de... En el exterior ráfaga sí, ¿no? Vale, vale. Gracias. Ah, sí, me gusta más. La cárcel y ventana, sí. Sí, sí, sí. Más entretenido. Pero hay que llegar a la cárcel. Venga, ¿te corrimos, Esteban? ¿Pasas tú primero? Espera, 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 espera. Fran, desde aquí hay más cobertura para tu hermano que desde ahí, creo yo. Venga, por aquí está despejado, ¿eh? Si quieres ir,